This man, absolutely not. I hate the way that he's pursuing him. Red flag, red flag, red flag. Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again. We are watching the 4th episode of Hidden Agendas today. I actually really enjoyed last episode. Like, I know at the start, I was a bit like, I feel like this show isn't going to be very good. I loved episode 3. I'm pleasantly surprised that Zoe is already starting to develop feelings for Joke. Like, I thought this thing with Nita was going to go on a lot longer. But it seems like, it seems like that's over. Like, it seems like Zoe is like, I don't like Nita. Like, clearly. They did a test. Inadvertently. They went on what can only technically be described as a date. And Zoe felt nothing at all. There was no butterflies. There was no heart fluttering. Nothing for Nita. And he felt it all with Joke. So I'm kind of hoping that he doesn't backtrack on that. And I'm enjoying the fact that he knows how he feels this early on, because I thought that it was going to be more like Joke manipulating it. But now that they're both kind of reciprocating their feelings, I'm very much on board with this, like, pretend dating coach whole situation. Like, if both of them have feelings, then hell yes, bring it all on. So let's just get into the episode. I forgot that they were travelling with each other. This is so cute. Oh. Yeah, no, don't worry. I think Zoe's perfectly happy with you sleeping on him. Oh my god, it's so adorable. So, why are they going there? Is this like Zoe's family? Because Zoe's been like called back there for some reason, which we weren't made aware of last episode. สวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างสบายดีครับ ลุงเกือบจะจองห้องให้ไม่ทันเลยนะเที่ยวเนี้ย They've only got one room. เพื่อนมาด้วย ใช่ครับ ไม่เหงาดีเป็นเพื่อนกัน They're sharing a bed. Oh my god. Please. มาพอดีเลยไปดูห้องกันดีกว่า Yeah. In the one room. They're sharing a room. เกือบลืมแล้ว ใส่รองเท้าตามมาเลย ครับผม And I mean, if he only thought that Zoe was going to be there, I highly doubt there's 2 beds. ห้องสวยถูกใจไหม เตียงนุ่มนอนสบาย ลุงครับ นี่เหลือแค่ห้องพัดลมห้องเดียวครับ ใช่ลุงก็เลยหาได้ห้องนี้ห้องเดียวแหละแต่ว่าทุกทีหนูก็นอนห้องพัดลมนี่นะ Yeah, but he normally doesn't share that room with Joke. อ๋อหรือว่าเพื่อนหนูเขาต้องอยู่ห้องแอร์งั้นเอางี้งั้นลุงครับไม่เป็นไรก็ได้ครับ ผมสบายมาก เอางั้นเลยนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวลุงไปเตรียมอาหารเช้าให้กิน ได้ครับ นี่มึงโอเคจริงๆเหรอโจ๊กทำไมอะโอเค If he gets to spend time with you, if he gets to share a room with you, then yes, he's fine. เปล่า กูแค่กลัวมึงอึดอัดอะเนี่ยดูดิ ห้องก็เล็ก แอร์ก็ไม่มี But you're here. กลัวมึงนอนไม่สบายเว้ย กูชิวกูไม่ได้ลูกคุณหนูขนาดนั้น ไอ้โจ๊ก ทำไมมึงต้องมาลำบากลำบนกับกูด้วยวะ กูรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่สไตล์ Yeah, Joke. Why did you insist on coming with him? ก็กูบอกมึงแล้วไงว่ากูอยากเที่ยว มึงคิดว่ากูเชื่อมึงเหรอ ไอ้โจ๊ก Yeah, มึง yeah. เนียนนะเว้ย He didn't buy that. อีกอย่างกูไม่ได้โง่ด้วย
But he can't even exactly be like, I just wanted to spend time with you. I just couldn't bear the thought of you being away from me for that long. Like, he couldn't exactly have said that. ภาพนั้นแล้วอ่ะใครเขาจะกล้าปล่อยมึงเหงาหงอยคนเดียววะ Okay. มึงเป็นสิทธิ์รักกูเลยนะเว้ยกูไม่ทิ้งมึงหรอก That's as close to the truth as you're gonna get. เฮ้ยเนี่ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย What the fuck? กูต้องถามมึงมากกว่ามึงมาได้ไงเนี่ยไอโซ่ What? Why are they? Why พี่ is ลูกน้องเว้ย he here? ครับ ไอ้โจ๊กงั้นมึงนอนกับน้องมึงปะ No. อ้าวอะไรของมึงเนี่ย นี่มึงไม่อยากนอนกับกูขนาดนั้นเลยเหรอไม่อะกูนอนกับมึงนี่แหละกูสบายใจแล้ว He's more than fine. แล้วไอ้เจ๋งมันนอนคนเดียวที่ไหนไหนอะน้องปกแฟนมึงอะ They're already น่าจะ boyfriends. คุยโทรศัพท์มั้งเฮีย But Zoe didn't know though, did he? Zoe didn't know that Puck had a boyfriend. I don't think. I'm kind of disappointed that they're already boyfriends. We went through that in A Boss and a Babe, and it's just they never quite hit. Like I don't think you ever quite get as attached to them. Like I love a side couple, but I'd love to see their relationship develop. Like I don't like it when they're already a couple. เดี๋ยวนะ เจ๋งนี่คือเจ๋งกับปกตอนนี้เป็นแฟนกันเหรอ Mhm. นี่มึงยังไม่รู้เหรอ พี่โซ่ Oh. Puck clearly intentionally didn't tell Zoe. This is uncomfortable. สเตเดียกูได้ไงอ๋อพอดีปกเขาเห็นพี่โซ่ชอบเช็คอินที่นี่ครับก็เลยชอบบรรยากาศแล้วก็อยากลองมาดู โคตรบังเอิญเลย Why is it so uncomfortable though? Like Zoe's making it uncomfortable. แล้วพวกพี่สองคนจะไปไหนกันต่อครับ คิดว่าจะไปภูทอกอะ อ๋อภูทอกงั้นไปด้วยกันป่ะพี่ปกอยากไปพอดีเลยอะ How like read the room, Jeng. Like something's going on here. There's an atmosphere. It must be because he's got a boyfriend and he didn't realise that Puck was gay. But like, I would have thought Zoe would be okay with that. He's developing feelings for a man and it didn't seem like he was having that much of a crisis over it. They are really cute. Oh my god, he's so cute. Like, yes. I initially had mixed feelings about Joke, but that's so, like, the way that he, like, quietly... I love a character that quietly takes care of their partner. That's just everything. That's the biggest green flag. The fact that he just noticed that Zoe was banging his head and just instantly put his hand there. Incredible. Like, yes. Massive plus points. Like, yes, I'm all about this. หน้ามันลูกหมาป่วยเลยเจ๋งเดี๋ยวเฮียไปหาโซ่ก่อนนะ พี่โซ่ต้องงอนผมแน่เลยอะ I don't think that he is. นี่ใครให้ถ่ายเนี่ย privacy รู้จักวะ ก็มาเที่ยวถ่ายรูปจอยๆไหมล่ะและอีกอย่างรูปที่กูถ่ายเนี่ยก็อย่างเท่เลย แต่ถ้ามึงไม่ชอบเนี่ยลบให้ก็ได้ ม
ไม่ต้องลบก็ได้ กูแค่มาพักผ่อน นี่มึงเครียดเรื่องไอ้ปกปะเนี่ย Yeah, because it seems like you are. ก็ไม่ได้เครียดนะ You แต่ just กูเพิ่งรู้อ่ะ bothered that he didn't tell you. I บาง mean, ทีน้องมันเนี่ยไม่พร้อมบอกมึงก็ได้ yeah, it's his business at the end of the หรือว่าน้อง day. เขายังไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์ของสองคนนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ You are reacting quite like ตอนแรกกูไม่ negatively. รู้หรอก แต่ไอ้เจ๋งมันบอกกูอะ แต่กูกับไอ้ปกอะสนิทกันมาก อีกอย่างไอ้ปกอะเป็นน้องรหัสกูด้วยเว้ย Okay. ตอนกูเพิ่งมารู้อะมันเลยรู้สึกแปลก So he's just upset about the way that he found out. หรือว่ากูเป็นคนไม่น่าไว้ใจวะ That's not it. โซเรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องหาเวลาคุย Yeah, กัน you ดี do. เว้ย You need to have a conversation about it, กูก็ basically. แค่ไม่อยากให้ใครอึดอัดเวลาอยู่กับกูปะ Well, he feels weird already because of the way that you เรื่องนี้เนี่ย reacted. มันก็ไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวใช่ไหม What's that supposed to mean? What's he mean by this isn't just about Park? มึงเป็นไรเนี่ยเช้าแล้วนะ Hmm. ทำไมมึงถึงคิดว่าคนที่อยู่ใกล้มึงเนี่ยเขาจะอึดอัดกันวะ Yeah, because you kept making comments about Joke feeling uncomfortable around you. กูไม่รู้นะกูคิดไปเองหรือเปล่าอะแต่ตอนกูอยู่ห้องสมุดกับนิตา She did seem uncomfortable. กูรู้สึกว่านิตาเขา To be จะ fair, อึดอัดตอนอยู่กับกูอะ she did seem very uncomfortable. Like you weren't reading เข้า into ใจนะว่ามันไม่ anything. ใช่เรื่องเดียวกันอะแต่กูเอาเรื่องพวกนี้ออกจากหัวไม่ได้เลยอะ กูไม่ใช่นิตา You've never made Joke feel แล้วกู uncomfortable. ไม่ใช่ปกด้วย แล้วไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่เวลาอยู่ใกล้มึงแล้วรู้สึกอึดอัดอย่างเช่นกูเวลาอยู่กับมึงเนี่ย Yeah, no, he doesn't. ไม่เห็นอึดอัดเลย Even though he's got a Calm down. huge crush on you. งั้นแสดงว่า ทั้งหมดคือกูคิดไปเอง ใช่ปะ Yes and no. No, because Nita Don't we do it? clearly did feel incredibly บาง uncomfortable, ทีมึงไม่ต้องหาเหตุ but ผลให้ not กับเรื่องนั้น everyone does. ที่มึงเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย ก็เพราะว่ามึงเป็นคนดี แล้วก็ใส่ใจคนอื่นมากเกินไป มึงลองเป็นคนเฮี้ยแบบกูบ้างดิ Please don't do คน that. เขาหมั่นไส้เมากันทางคณะ กูไม่เห็นแคร์เลย แค่บ้างก็ได้นะมึง Yeah, you could. กูจะแคร์สำหรับคนที่กูอยากแคร์ I mean, to be fair, compared to some of the other characters that Jung has played, Kaplan, Joke is actually, you know, showing that he cares fairly well and actually also fairly explicitly to Zoe. Like he's not hiding the fact that he cares about him. He was initially, but he has been quite forward with him and like quite open about his feelings for him, like not going so far as to say that he likes him, but going right up to that line pretty much. So he does show that he cares, and I actually really like Joke. I think he's a really good influence on Zoe. I think he understands him really well because he watches him, because he looks out for these things. He does understand Zoe very well. They're having a moment. ไปกันได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นต่อแล้วเนี่ย โมเดจีมันอยู่นั่นแหละ อีกบ้านมึงนี่เจ๋ง เดี๋ยวนะเฮีย บ้านมึงกับบ้านกูเนี่ยก็ที่เดียวกันจ้ะ ไป ขับไปของมึง เปล่าไม่ได้ขับเลย I love the fact that Zoe's like happy to join in on the joke. So, I have just watched the last 3 parts of Hidden Agenda, episode 4,
I've realised that I haven't been recording. I'm so sorry, because obviously you're not going to get my initial reaction. Like, I can't get that back for you. I will obviously rewatch it all, but it's going to be my second reaction. I feel so bad. I'm so upset that it didn't record. I'm so sorry. It was such a good episode. I will rewatch it now. So here is, unfortunately, my second reaction to the last 3 parts of this episode. Joke is so cute here, how he's scared of heights when he's like always normally like super cool and like would never admit that he's scared like this. บอกไม่กลัวความสูงไงกูไม่ได้กลัวแล้วมันเป็นกระจกไงกูเสียวอ่ะงั้นเดี๋ยวมึงรอกูตรงนี้นะเดี๋ยวกูไปถ่ายรูปวิวแป๊บเดียวโอเคนะโอ้พร So cute. Aww. The way that he's like holding on to him for support is so adorable. Yeah, I think he'd rather hold on to your arms though. แขนกูมึงเลือกแขนกูเนี่ยนะไม่เหมือนกันอย่ามองพื้นบอกแล้วอย่ามองพื้นนี่ It's actually really lovely to see like their ห้ามหลับตาด้วย see them like flipped in a situation where Zoe's the one that's taking control. Like Zoe's the confident one here, and Joke's the one that's like leaning on Zoe for support. Like it's nice to see that swap. ทำหน้ายิ้มหน่อยดิ They're so adorable together. It was so obvious that he was gonna look and then get scared. อุ้ยไม่เชื่อไปโซ่ The way that he says his name as well. Oh my god, it's so cute. อย่ากอดกูไปเกาะราวไปนี่ The rail's not good enough though, is it? กูเนี่ย Like we all know the rail's not good enough. ถ่ายเสร็จยังรีบไปแล้ว ไป And the fact that they like walk off hugging. ยิ้มหน่อยยิ้ม It's just like the cutest thing ever. This episode they stepped up the cuteness. 100%. นี่เฮ้ยอย่างตึงครับนี่พอได้แล้ว He's just so obsessed with him that he just can't help taking hundreds of photos of ถ่าย him. ดีออกมึงจะได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์บ้างใช้มาตั้งแต่ปี 1ปรากฏดาวเดือน3 ปียังไม่เปลี่ยนเลยมั้ง And of course he knows that Zoe hasn't changed his profile picture because he's probably constantly on his profile. เป็นบูมเมอแรงคืออะไรวะบูมเมอแรงเอานะเขย่าหัวแล้วกัน3 2 How does Zoe not know what a boomerang is? He's such a dork. I love him. เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยไม่น่าเชื่อจัง กระเป๋าตังค์ปกหายอ่ะหาที่ไหนก็ไม่เจอเลยอ่ะที่นี่ก็บอกไม่มีแล้วในกระเป๋าตังค์อ่ะมีรูปคู่รูปแรกของเจ๋งกระปกอยู่ด้วยอ่ะ This is so cute that they're like so stressed. Like they're not even that stressed about losing the wallet. They're just stressed mainly about losing the photo that they first took กู together. จะช่วยหาทุกร้านเลยเชื่อดิยังไงก็ต้องหาเจอ Zoe's such a good friend. I love that he was instantly like, yeah, of course we're gonna help. เห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้บ้างไหมครับ ผมเจอกระเป๋าตังค์แล้วพี่ เอ้าเจอแล้วเหรอเจอที่ไหนอ่ะเอ้าโหอ่ะไม่เป็นไร Joke's the only one that seems annoyed about this. I suppose like เจอที่ไหน Joke was gonna have a lovely day with Zoe, and because they were running around looking for the wallet, they didn't get to have that. Zoe didn't get to have that.
กลับกันเถอะ เอ้า ไม่ไปแก่งคุดคูแล้วเหรอ มันไม่ทัน But แล้ว Joke's not gonna let you not get what you wanted. 6:05 แล้วเนี่ย เฮ้ย ยังทันอยู่ เชื่อกูดิ ทางไหนนะ I love how like Anybody? instantly Joke was like, ใช่ปะไป what do you mean? Anybody? Like, no, of course we're still going. I will make this happen for you. You want to go see the sunset at this place? Like, this is important to you? I'm gonna make it happen. ไม่ทันว่ะมึง He's like he's possibly even more disappointed than Zoe is that they didn't get there in มึงไม่ได้ทำอะไร time. ผิดนี่ แล้วกูถามมึงได้ปะว่าทำไมที่นี่ถึงสำคัญกับมึงอะ มึงอยากรู้จริงๆเหรอ He's always trying to like find things out about Zoe as well. Like he wants to know everything about him. It's really lovely. ที่เนี่ยก็เลยเป็นสถานที่สำคัญสำหรับบ้านกูอะ The way that Zoe talks about this, it almost seems like his parents are no longer alive. รู้ป่ะ But I think that they รู้ are สึก still โคตรดีเลย alive. ทุกครั้งที่มาเนี่ย I don't know Well, though. I'm not I don't know party for to sure. แล้วก็ เวลากูได้อยู่กับคนที่กูรัก Like, was he trying to hint at this point? Like, I don't understand why else he That's my said, like, when I'm with someone I love, hint, รู้สึก hint. อบอุ่นอะกูก็เลย Maybe it was completely อยาก innocent. รู้สึกแบบนั้นอีก But it seemed very pointed, like, อีกสักนิดก็ยัง I ดี wanted to take you here. น่าอายชิบหายเลยกูมาเล่าอะไรมึงฟังเนี่ย ขอบคุณนะมึง เล่าให้กูฟัง He knows the perfect thing to say, and like he doesn't stray away from like these personal, deep, emotional งั้น conversations. เดี๋ยว It's just กูไปเดินเล่นกันนะ yes. อย่าง อะ งี้ ไรของมึงเนี่ย อย่างงี้ หลับตา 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 ไม่เอา เร็ว ทำไมอะ มึงทำก่อนนะ ไม่เอา หลับตา หลับตา หลับตา1 2 3หลับตา หลับตา They're so ก็ fucking ได้ก็ได้ 1 2 3แล้วค่อยลืมตาโอเคปะอยู่กันนะ อืม เฮ้ย อะไรยัง I love them. 3 2 1 This episode so far, like up to this point, I mean, not that anything changes because obviously I have watched the whole episode. The joke's just wonderful. The amount of times Joke has done something that is just like he just gone above and beyond to make sure that Zoe's okay. Like it's just, and he does it in like this perfect way where it's not like super, he's not putting like loads of pressure on him. He is just making Zoe know that he's there, or like trying to arrange things so things go in the way that Zoe wanted them to go. And even this moment, like this moment is so fucking adorable. The fact that he's like, I can't give Zoe the sunset that I wanted to give him, that he wanted. I can't physically make that happen, but I can do it. I can do my own version of that. And like, it's even the fact that he chose the Teletubbies sun with Zoe's face in it. Because, like, not only does he want to give Zoe the sunset, he's, like, seen that it is almost, like, a melancholy moment for Zoe. And, like, he's trying to lighten the mood by making it funny. Like, whilst, yes, he is giving Zoe the moment that Zoe wanted, he's also making Zoe laugh. Like, he's
lightening the mood at the same time. Like, this whole thing was fucking perfect. I feel like I articulated it better the first time, but this whole thing is genuinely perfect, and it's made me appreciate and love Joke so much more. And it worked. เอาก็เอาพระอาทิตย์มาให้มึง แล้วทำไมต้องหน้ากูด้วยอะ ก็หน้ามึงเหมือนพระอาทิตย์ไง I forgot that that's why he did it. Oh, it's so cute. Because he thinks of Zoe as his son. Which, fair, he revolves around Zoe. เวลากูมองมาที่มึงอะคนรอบตัวมึงยิ้มหัวเราะมีความสุขตลอดเลย เวลาที่มึงอยู่บรรยากาศมันดูผ่อนคลายดูอบอุ่นไปหมดเลย Oh my god, this moment. This is the other thing about Joke that I've come to realise even more so in this episode is like the way that I actually really love the way that he's pursuing Zoe, and I don't even think that this moment that's what he's intending to do. It's like really lovely, like the times that he's opened up about his feelings, the times that he's shared parts of how he feels about Zoe, how Zoe makes him feel. He's never done that selfishly. He's only ever done that when he felt like that's something that Zoe needed to hear. Like when it served Zoe's needs rather than serving his own needs. Because he's done that now to make Zoe feel better, because he knows that Zoe's struggling with how people view him and like thinking that he makes people feel uncomfortable. And I love that he's like, part of him trying to comfort Zoe is opening up about his own feelings, which he normally holds quite fairly. Like, his feelings for Zoe, he's been holding them back for quite a long time. I think probably because he doesn't want to pressure Zoe, and like he never thought that he had a chance with Zoe. But as they're getting closer to each other, he's opening up in order to comfort Zoe, and it's just the most beautiful thing. I just love Joke now. There's so many like green flags for Joke, which I never thought that I would say, because initially I was like, this man, absolutely not. I hate the way that he's pursuing him. Red flag, red flag, red flag. But when you actually get to know Joke more, it's the opposite. กูก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกผ่อนคลายแล้วรู้สึกอบอุ่นเวลาอยู่ใกล้ Exactly. ไม่ได้ดิโจ๊ก มึงอะต้องเรียนรู้ที่จะมอบความอบอุ่นให้กับตัวเองบ้าง นี่คือสิ่งที่กูอยากจะบอก Zoe doesn't accept the compliments though. มึ Like, งต้องเรียนรู้ที่จะมอบความอบอุ่นให้กับตัวเองบ้าง Zoe sees himself so differently to how Joke sees him that he can't even believe what Joke's saying to him. มึงไปได้มาตอนไหนเนี่ย ก็ไปเดิน I ที่ love ถนนคนเดิน this. มาแล้วเห็นกุญแจ Made พวก him เนี้ย think of him. The fact that it said sunshine on this like adorable, like มึงนี่พูดเท่ตลอด beautiful เลยนะ keychain, and it's not a cool line. I genuinely think that he Oh. did think Really about well. you because it said ตอนนี้พวกเราอยู่ sunshine, ในซีรีส์ที่มี and you พวกเรา are ตัว his เอง sunshine. They keep having moments where they touch each other, and the sparks. And then he goes back to acting all like nonchalant, like, yeah, I've just said the nicest thing in the world to you, giving you the most beautiful, thoughtful gift, and then it's just like, yeah, whatevs. Whatevs. แล้วนี่เฮียลบสตอรี่ที่ติดผมมาปกไปยังอะ กูลบละ มึงไม่ได้เวอร์กันไปใช่ไหม Jen clearly has an issue. Like, he
clearly is not ready to be เรื่อง out นั้นน่ะไม่ต้องห่วงเลยเฮีย about his ผมบอก relationship คุย with กับน้องเขาแล้ว Pop, น้องเขาเข้า but ใจ clearly they need to have more conversation การ about ที่เขาเข้า it. ใจเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาโอเคนะเว้ย And I love that Joke is like, I think you need to discuss that. Like, Joke's he's actually very perceptive of how other people are feeling. And he uses that power very well. He nudges people in the right direction. เรื่องพี่เจ๋งอะผมขอโทษนะพี่ที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกอะ ถ้ามึงไม่พร้อมที่จะบอกอ่ะ I'm so glad that Zoe's reacted this way. I mean, obviously he initially didn't, but Joke helped with that. แต่ว่า Especially เรื่อง because ของผมกับพี่เจ๋งมันก็ยังไม่เคลียร์ Pock would have told him. Like, the only thing holding him back was the fact that Jeng is a bit like, I don't really want people to know. It's almost not just his secret to tell. กูมันไม่โอเคตรงไหนหรือเปล่า ไม่ใช่งั้นพี่ He's so, like, insecure about how พี่เจ๋ง people เขา view him. ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องเราอะเพราะว่าเขาอยู่ในชมรมฟุตบอลน่ะที่มีแต่พวกชายแท้ It just makes sense. It's sad, though, that that's, like, ตอนแรกผมก็ the โอเคนะพี่ case. แต่ก็รู้สึกว่าอยากอวดอะ กูเข้าใจมึงนะเว้ย ถ้ามึงมีอะไรเนี่ย I think that it's actually really good that they've had this conversation because I don't know how Zoe's gonna be when him and Joke get together, whether he's gonna be comfortable telling everyone about it because he has like such insecurities about how people view him. And maybe this conversation and this whole thing with Pock and Jeng are gonna help Zoe. I don't know. I don't know if that is gonna be a conflict for them. I love that he changes his profile picture just because, like, Joke brought it up. Like, clearly that's the only reason he's changing his profile picture is because Joke essentially said, กูไปคุยกับไอ้โปกมา you should probably change his profile picture. สบายใจขึ้นยัง แล้วในสายตามึงเนี่ย กูเป็นคนยังไงวะ ทำไม พอกูตอบแล้วเนี่ย มึงจะพูดอะไรคมๆใส่กูอีกเหรอ กูไม่ใช่มีดนะ มึงคิดว่ากูเป็นคนอย่างนั้นนะ เอ้า หรือไม่จริง The thing is, though, like, Joke is so soft with Zoe. Like, he very rarely comes back to him and, like, says anything harsh to him. Especially not lately. Like, and I don't think that that's how Joke wants Zoe to view him. มึงก็ดูเหมือนจะเป็น คนที่ไม่สนใจอะไรเลย แต่ก็แค่ดูเหมือนนะมึง I'm so glad he didn't finish it พอ there. รู้จักมึงจริงๆแล้วเนี่ย มึงก็ใจดีนะเว้ย Exceptionally มึงก็อยู่กับกูตลอด kind. เลยรู้ตัว Like, ปะเนี่ย so kind. มึงช่วยกูทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของมึงด้วยซ้ำอ่ะ And I'm so glad that Zoe recognises that and sees that's who Joke is. มึงเป็นคนแรกเลยนะ ที่บอกว่ากูเป็นคนใจดี เป็นพระอาทิตย์เหมือนที่มึงบอกหรือเปล่า Yes. ไม่ใช่นะ ก็มึงเป็นคนยิ้มง่าย เวลาคนอื่นอยู่กับมึงเนี่ย พวกเขาก็มีความสุข แต่หลังจากที่กูรู้จักมึงจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนว่ามึงอยากให้พวกเขารู้สึกแบบนั้นมากกว่า Like, Joke Well, we can't sees get through the promise away from mask that Zoe puts on. แล้วก็ยิ้มให้คนอื่นตลอด He sees Zoe for who he really is. หรือว่าถ้ามึงไม่พอใจเรื่องอะไรเนี่ย พูดออกมาตรงๆก็ได้ แต่กูก็ไม่ได้ปั้นหน้ายิ้มตลอดเปล่าวะมึง บางทีกูก็แค่ ไม่ได้อยากให้บรรยากาศมันตึงเครียดไง แล้วทำไมคนเราต้องพยายามขนาดนั้นด้วยวะ Yeah, you put pressure on yourself rather than feeling like you're putting pressure on other people. กูก็แค่ไม่อยากให้คนอื่นมองกูเป็นคน
เรื่องเยอะ อ่อนไหว การที่มึงแสดงความรู้สึกออกมาเนี่ย ไม่ได้ทำให้มึงเป็นคนอ่อนแอนะเว้ย Joke is genuinely like a life coach. กูคิดว่า Like, he's coaching everyone through their lives. มันต้องใช้ความกล้า Like, he เหมือนกัน has นะ the best กูคิด advice. ว่าคน Genuinely. กล้าแสดงความรู้สึกออกมาเนี่ยมันโคตร Everyone needs a joke in their lives. ท้องฟ้ามันดูเศร้าๆฉันเข้าใจที่เธอนั้นดูเฉาๆเพราะอะไรคงมีอะไร Like, เป็นอย่างที่คิด Joke couldn't be more obvious about the fact that he wrote this song about Zoe. เราได้นะ Like, it's so obviously about Zoe. I love that he's just like shamelessly playing it for him. Like, he's not embarrassed at all about the fact that he's playing this song that's so personal and so obviously about Zoe to Zoe. It's such a lovely romantic moment. ฉันก็เพลอยิ้มตามเธอทุกที I do feel like it's making Zoe. Yeah, there we go. There's the heartbeat. I was gonna say, I do feel like this song is making Zoe like fall all over again because he's already fallen for him. Let's not pretend. He already fell for him last episode. มึงว่า ถ้าเรารู้สึกใจสั่นกับใครสักคนน่ะมันแปลว่าเรารู้สึกดีกับเขาเปล่าวะ Yes. แต่เราไม่เคยคิดที่จะรู้สึกกับเขาเลยอะ ถ้ามึงไม่รู้สึกเนี่ยใจมึงจะสั่นได้ไงวะ I love that Joke like leans into this, like obviously both figuratively and physically. I love that, like, because Joke could easily have been like, not necessarily like, Joke could easily have like run a bit scared here because it's very obvious what Zoe's asking. Like, it's very obvious that Zoe's talking about Joke, and I love that Joke didn't do that. He met him halfway and was like, be true to your feelings. If you think that's what you're feeling, feel it. I'm actually so happy that they kissed. Like, I never normally love them kissing this early, but this was the perfect moment. Oh, that was just wonderful. The first time that I watched it though, obviously at the end they like draw the song back, and I was like, no, like it sounded like a sound effect that was like taking either Zoe or Joke out of a dream sequence, and I was like, you can't do this to me. You cannot make this kiss a dream sequence. I'd have been fuming. I'm actually loving this show. Like, episodes 3 and 4, episodes 1 and 2 were a bit like, oh, why we just have it, like, what is the point in this story? It's just like a reiteration of stories that we've seen before. It just seemed so pointless. I've loved episodes 3 and 4. This episode was so good. And I think it was just like the fact that it was full of like these incredibly cute moments. And Joke is slowly becoming one of my favourites. I think he's wonderful. Initially I didn't like him because I felt like he had no personality, but he's wonderful, and
the things that he has done for Zoe in these past 2 episodes are just like everything. I'm all here. I am here for Joke, 100%. And I can't, like, I'm so happy that they had that kiss then. They could have drawn it out a lot longer. I expected them to draw it out a lot longer. Like, I really didn't expect them to kiss in episode 4. Especially when we were like, it was marketed to us as Joke teaching Zoe how to get Nita, which, I mean, technically it kind of was that, but we got very little of that. Zoe figured out his feelings for Nita really early on, or like his lack of feelings for Nita, and also he's figured out his feelings for Joke very early on. But I'm kind of glad that they didn't draw it out, although that makes me think that there's going to be unnecessary drama down the line. But I think that was a really sweet moment, and I love that neither of them are like shying away from their feelings. Zoe's only just really figured out what his feelings mean, and he's just going for it. He was just like, okay, my heart's beating, I get butterflies when I'm with you, like, I think this is what it is, let's give it a go. I'm on board for it. I can't wait for the next episode to see what's gonna, like, the aftermath of their kiss. I am very sorry though, because obviously I didn't get to show you my initial reaction. Like, I didn't get to show you my first reaction to this episode. And I really enjoyed this episode. So I had a great time reacting to it. Like, not to rub salt in the wound, but I actually really enjoyed my first reaction to this show. So I'm so upset that I didn't get to share that with you all. But I hope that, like, you got to at least get a feel for how I felt about the episode. And, you know, you got my second reaction, which isn't as good as the first, but it's better than the third. So, as always, I will be uploading my reaction to Hidden Agenda every Friday, so if you don't want to miss those, then make sure you subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it, and I will see you next time.